Chiponde dera la mfumu Jalasi boma la Mangochi ndi mudzi omwe pakanali pano unasanduka malo ofunikira kwambiri mu ntchito za malonda komanso za boma la Malawi. Malowa akupezeka pafupi ndi midzi ya Mbozongwa komanso Mtondo. Malo yawa a Chiponde ndi amene ali ndi ntchito zoona zakutuluka kwa wanthu komanso katundu kuchokera mdziko muno kupita mdziko la Mozambique. Tauni ya pafupi yomwenso imalumikiza dziko la Mozambique ndi Malawi ndiyo tchedwa Mandimba. Koma malo ano amene anasanduka tauni ali ndi ntchito zambiri za malonda, ndipo munthu ukafika makamaka pa tsiku lachinayi limene makhala tsiku la nsika umatha kukwanitsa kuona ndi kumva ndithu kuti pano ndalama zikusinthana manja kamba ka pikiripikiri amene amakhalapo. Patsikuli ndimafuna kumva ndi kuona umoyo wa pachiponde kuno ku Mangochi, pamene poyamba tinakumana ndi anthu amene amachita malonda a nkhuku. Izi ndi nkhuku zimene anthu ambiri timangozitchula kuti zachizungu, ngakhale kuti limeneli si dzina lake lenileni. Zina zimakhala zachikuda zimene zimaweredwa m'makomo athu popanda kudyetsedwa zakudya zina zilizonse, koma kuti zokha zimakhala zikusakasaka zakudya zawo. A James Zuma ndi wapampando wa nkhuku za mtundu wa chizungu zimene zimachokera m'madera osiyanasiyana. Iwo akuti ntchito yooda ndi kugulitsa nkhuku pa msika uno ikuyenda bwino kamba ka chiwerengero cha anthu amene amabwera ndi kudzagula. Mkuluyu akuti amalandiranso maoda ambiri kuchokera kwa amalonda komanso anthu a mdziko la Mozambique amene sangakwanitse kulowa mdziko muno. Panopa business yathu timapanga business ya nkhuku malingana ndi kasokedwe kapezedwe ka mthumba. Anthu amatha kubwera magalimoto kuchokera ku Lilongwe kuzatithandiza tikagulisa titenge ndalama tapase kapamwambako kosalako tizikadya m'makomo. Ndiye timatha kupeza mwina pa siku kaya ka 3,000 ka 5,000 malingana ndi kapezedwe kwathu, malingana chifukwa choti ntchito timagwira mwaganyu. Aquesta Lanjesi ndi amene amayang'anira msika wa nkhuku zachikuda. Iwo akuti anakhazikitsa ubale wabwino pakati pa iwo ndi apolisi kamba kakuti amaonetsetsa kuti nkhuku zimene iwo akugulitsa sikuti ndizobedwa m'midzi yozungulira. Nkhani imene yonena kuti nkhuku zimabedwa m'mizimo ndizoti ndinamvapo, ndi nkhani imeneyo imatipeza pansika pano. Komano itatipeza pansika pano ndizonena kuti tinatengana ifeyo ngati akulu adindo ndikupita upolisi ndikauza umene kucha kuti nkhuku zathu zimaodedwa kamakhala ovutirapo ifeyo chonena kuti izi zimachita kubwera ndi anthu kuchokera mmuzi ngati anthu oweta. Ndiyeno anthu achapena amatha kubwera kuti nkhuku zanga zabedwa usiku, ndi amatha kubwera ngati pansika panopa ndikulozera kuti ndi mapeto akamatengera polisi kuchako. Ndi ife tinapita ku polisi ndikukalembesa mayina anthu amene timaoda pansika pano, kunena kuti nkhani imene ikabwera nkhani ngati yobedwa izikhala ngati kuti apolisi sakuiziwa kuti ili motani. Nawonso a Yusuf Amini akuti nkhuku zonse zimene zimabwera pano amaziunika bwino kuti zilibe marenda ena aliwonse komanso milandu. Pamenepa iwo akuti amalimbikitsa iwo amene aberedwa nkhuku zawo kuti adzifika mosaopa pamalo ano. Okay, chimene chimachitika timaona ndi munthu mmene amabwerera kogulisa. Pena munthu akabwera ndi mantha ngati akamatigulisa nkhuku zachikuda zeti timaziwa kuti munthu sali straight. Ndi pena timatha kumbweza kuti ifesi tikugula nkhuku ngati zimene zozo mukagulise kwina. Unaona? Chifukwa mchitidwe umene onde umkachulukira mbuyomo. Nthawi zina zake tikati tikaoda nkhuku izizi pamangobwera munthu ngati customer lako makuyang'ana nkhuku zake kuti zabedwa mkhola. Ndakafika pano ndikumalozera nkhuku zanga izi. Ndi mapeto wake timaluza ndalama chifukwa mwini wake uja amangotani amangotenga samabwezera ndalama kwa mwini waodera.
pofuna kuti iwo amene akufuna kuoda nkhuku zambiri akwanise kunyamula mosavuta kuchokera kuno ku Chiponde, pali mkulu wina ochokera mboma la Machinga yemwe amafika pa msika uno lachinayi lililonse kudzagulitsa zikwere kapena kuti itetere munchi yawo zonyamulira nkhuku. Achaotcha Chiwundu akuti anayamba kugwira ntchito imeneyi zaka zambiri zapitazo, ndipo mtanga umodzi kapena kuti chikwere chimodzi amatha kugulitsa pa mtengo wa 45,000 kwacha. Timapanga zikwere nimagulitsa anthu aku Mozambique, ine ni chaocha ya timagulitsa popani timachokera ku Machinga. Ntchito imeneyi munayiphunzira bwanji komanso kodi ikuthandiza bwanji pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Munayiphunzira liti komanso adakuphunzitsani ndani? Kuti chimenechi muchikhonze zimatengera kugwira kutani? Anamphunzitsa ndi alamu wanga ineyo timuzigwira ntchito iyi. Anandiphunzitsa chikwere chaching'ono mpaka kufika na zikwere zachikulu mapanga ndi ananga matandizana pako. Ndi pali njira ya mtundu wanji yoti nzeru zimenezi zisatayike? Ndikuwaphunzitsana ana ache amene ndi nawo kuti ndikamwalira ina asala nawo anawo asaputike. Ntchito imene imathandiza bwanji moyo wanu wa tsiku ndi tsiku pa nkhani ya zachuma? Ni imene tikagulitsa timagula chimanga kumadya ndi ana pako, sukulu kwalipirira nawo timachokera momwemo. Ndipo amayi awa anabwera pa msikawo pa tsikuli osati kudzapikula nkhuku koma kudzagula nkhuku imodzi imene ankafuna kuti akagwiritse ntchito ngati ndiwo. Ndabwera kuzagula ndiwo zodera nsima zimenezi. Ndabwera kugula ndiwo iyi ndikadere nsima. Dzulo nagona ndi njala ndiye ndati bora ndipite ndikagule ndiwozi. Nditu. Bwanji osamangoweta unyumbako ndiwo nkumapanga nokha pa nyumba, kumabwera kuno omwe kuzagula ndiwo ifonya? Kuwetako sitingate koma kungogula basi. Kuweta kulephera. Sinanga zimenezi amene amaweta amazipasa mankhwala chani nanga ife tingazite zimenezi sitingate. Koma amene akuwetawo akusunga kusamala ndi mankhwala. Kusamala kwabwinobwino nditu kuti anthuwo akagula zikula chonchi. Ife timagula kuti tiwete khala 2 days nkhuku zimamwalira kulephereka kuzisamala. Ntchito ina ya malonda yomwe imachitika kwambiri pa tawuni imeneyi ya Chiponde ndi ya mtengatenga ndi Tokoma. Galimoto zambiri za mtundu wa Sienta zimanyamuka pano kupita ndi anthu ku Mangochi kapena ku Liwonde. Pofuna kuti paoneke dongosolo komanso kuti iwo amene akukwera galimotozo akutetezeka, adindo amagwira ntchito limodzi ndi apolisi. Muhammad Milioni ndi wachiwiri wa pampando wa galimoto za mtundu wa Sienta zimene ndi mbali imodzi ya mayendedwe a wanthu akuno ku Chiponde boma la Mangochi. Opo ndi pa Chiponde boda ndimene timatengano anthu opita ku Liwonde, Muntaja, Munsanamamo amene ndimaperekeza koma kupita. Ikuyenda bwanji business? Papa choncho kumayendebe movuta malinga ndi kuvuta kwa ndalamako. Big. Tikapezako choncho ndimadya ndi ana amalipanga ana school fees zofunikira zimenezo. Muonesa bwanji chitetezo cha anthu amene akuyenda pa nsewu kuno ndi kuboda kumakhala ena aku Mozambique ena kuno mu galimoto kumakhala anthu amene ndi osiyanasiyana. Mumaonetsetsa bwanji kuti yanyamuka pano yakafika ku maloko otetezeka? Mene manena moti tikakumanda anzatu ena ku Mozambique ku tikapeza ena kaukayikisa tinakumana kandi anzatu achitetezo apano apolisi timapita kukauza kuti tikayikisa mbali inake mmene kwaonera ndi amatenga kupita nawo bodako ngati alibe mapepa amatako abweza ngani mapepa mabwera nawo pano kuti abazi awo mpita nawo timatenga makasi ako makupita. Komanso anthu ena akakwera anthu osiyanasiyana timapereka ulemu kwa anthu okwera timasamalira bwino kuti bora niwo ayende bwino
ndimene manenera kuti anthu achitika atenga chifukwa makhala mwina amatakukwera jaji vezoziwa chifukwa ndimene alili takukwera wapolisi wa PMF koma onsewo amayenera tikulanda chisamaliro choyenerera tumbuyanga. Pokhala kuti ndi pansika pamene pamabwera anthu ochuluka, tinakumananso ndi achinyamata amene amachita malonda a ndalama pogwiritsa ntchito njira ya zafoni yapampamba kapena kuti Airtel Money. Iwo akuti ngakhale nthawi zina amakumana ndi anthu achitaka, samasiya kugwira ntchito yawo pofuna kuti umoyo wawo upitirize kukhala wabwino. A Justin Adams ndi mmodzi mwa achinyamata amene amachita malonda Airtel Money ndinso mpamba, ndipo akuti ndi okondwa kamba ka chiwerengero chambiri cha anthu amene amabwera kudzachita nawo malonda. Akaunti kumana ndi fudo timapita kwa agent timaweza kufona kwa chanja kama kuzabudani mpaka tipanga zakuti zakuti ndama zane zibona kala kuti mina takwenda ndama kutani Kuno ndi kuboda kumapezeka zikhalidwe zosiyana-siyana, ena kubanda lama kumene kuziyendetsa mosiyana muno bwino kumathana nazo bwanji nkhalikazi kandi kati zimene timapita kwa akulu awuza kumali ya Airtel Money kumana ndi fudo lakuti ndama titandisa. Nawonso Akauma Daudi akutsindika kuti anthu ambiri ochokera mdziko la Mozambique amabwera ndi ndalama zakwawo zimene kumakhala kovuta kugwiritsa ntchito kuno ku Malawi, koma amawapeza iwo ndi kukwanitsa kusintha ndalama zawo pa foni ndi kutenga ndalama yakwacha ya kuno ku Malawi. Koza wanena kuti mathandizikapo mabwinoko komano kumbali ina yake koza wanena kuti zimayenda ko slow chifukwa kuti ka commission kamakhala kuti kochepa ndikuti tax fare imene imakhala kuti nda company amene amakhala kuti akutengayo cholo ndani ifewo nthawi zambiri timatha kugwiritsa ntchito njira ina yake ona kuti ndalama yonse kupeza 750 is too much. Mwene timakhala kuti tikudandaula komano kuti kudandaula kwathukuja sungafike patali chifukwa kuti tilibe ukadaulo kuti tingawafikira anthu amene ali patali. Anthu akudzanja manja ndaona ndi kukula. Koma munthu sungakambe zachiponde ngati sunalowe mu msika wa nsomba ndikuona mmene umadzadzira osati pa tsiku la nsika lokha koma tsiku ndi tsiku. Mu msikamo muli malo amene amachitanso ntchito za malonda a nsomba mosiyana-siyananso. Kumbali imene ine ndinafikira kunali amayi ambiri omwe iwo malonda awo ndi kupikulitsa nsomba zimene amakazipeza kuchokera kwa asodzi. Mayi Salome Bakali akuti ntchito za malonda zimene akuchita pa msikawo zikuthandizira kuti adzikwanitsa kupeza zinthu zambiri zofunikira mabanja awo. Ikuyenda bwino panopa tikutokoza kuti ntchito ikugwira bwino, tikugulisa kwa bwino, tatokoza. Sono nthawi zambiri amayi amene amakhala mwina kukhomo osagwira ntchito koma tikuona kuno kuti kula amayi ambiri amene ali mu msikamo. Zikutanthauzanji? Basi ipeyo asebambo amapita okaoda ipe timabwera kukagulisa. Zikuthandiza bwanji makomo anu chuma kuti chiyende bwanji pakhomo? Timavuna kuti tiyende bwino ipe ana atu asikhala osavutikisa asipita kusukulu tisalipilira tizigwira ntchito osavutikizira. Nawo mayi Joyce Alidi akutsutsa mphekesera yomwe imamveka kuti amayi ambiri ochita ntchito za malonda ngati zimenezi amakhala akuyenda mu njira zina zachimasomaso. Ife tikuthokoza malingana ndi business yathu eti ife timathamanga business iyo ndi business yathu iyi yabonya azibamba amakaoda kunyanja ife kumagulitsa kukusika kuno etu. Ena atu amanena kuti amayi muzikhala ku nyumba chifukwa mukabwera kusika kuno machita zina zoti zachiwerewere. Imene ndiye jealous zabodza zimene zija. Zitizo zabodzazo. Zachiwerewerezo zimakhala ndi mtima wa munthu. Zimayendera ndi mtima wa munthu. Chifukwa ine apa nkagulisa ndikakwera mini basi kumapita.
zimenezo zimene amangosowa zimenezo anthu umbuli umene umakhala umbuli etu. Malo ena amene amagulitsa nsomba ndi awa otchedwa ansomba zaziwisi. Patsikuli tinapeza mmodzi mwa ogulitsa nsomba zaziwisi kapena kuti za fresh akuyezera anthu ambiri omwe analowa msikamu kudzagula nsomba. Awa ndi bambo Simon Kandoje amene patsikuli anandiwuza kuti kunali koyenera iwo ene kubwera pa msikawu kuti adzagule nsomba kamba kuti ndikukwera kwa mitengo kwa zinthu akaroma wana kudzagula anali kuona ngati kuti pamachitika zinthu zina za chinyengo. Ife tikuona kuti manyumbamo zikutithandiza wakati mochipa choncho mtapantengo 2000 ndiye tikuziona kuti hayi beta kusiyana nthawi izi ndiye mmene mukutioneramo tagula kuti tikaone nawo pa nyumba kuti hayi pali bwanji indi anayi ndithu mungayerekeze bwanji masiku amakedzana ndinu achikulire ndi pano kuti tsopano kapezekedwe ka nsomba kakuyenda bwanji? Koma tiyerekezera makezana ndiye kuti makezana timagula zinthu kuposana ndi apa timagula zinthu zakuti nsomba zazikulu timagula mafili kwacha sate tambala choncho ndiye tisayerekeza kale koma za masiku ano ndiye mmene tikuyenderamo inde ndithu kunoko ndikuboda kuno kumapeto kwa dziko mumakhala bwanji ndi anthu ozungulira kuno anzathu ku Mozambiki? Inde zoona anthu athu ku Mozambiki ndiye kuti timaziona ifeyo tikanyamuka kuno kupita ku Mozambiki timaziona kuti zimasiyana ndi mmene timakhalira kunoko. Anzathu aja timaona kuti amatizuza pang'ono koma anzathu akabwera kuno hayi ife amayenda mu ufulu wawo ndiye timaziona kuti kuno ndi uko kuno kuli ufulu ndithu. Potuluka mu msika wa Chiponde makamaka kumbali ya nsomba padali nsomba ina yomwe inandipatsa chidwi kwambiri. Imeneyi ndi nsomba yotchedwa bakayawo. Nsombayi ya bakayawo imene imachokera mnyanja ya mchere ya Indian Ocean imakhala ya mchere kale kote kuti munthu wofuna kudya umangoyiponya pa moto ndikuthira mafuta komanso tomato ndi anyezi wake kenaka ndikudyera nsima yako. Nsomba zomwe amazikonda anthu ndi bakayawo, makakana, utaka, rusipa. Bakayawo ndiwo za mtundu wanji? Ndimamva kuti ndizosiyana ndi nsomba zombiri. Bakayawo imakhala ya mchere, nsomba ya mchere kale. Sitingamalizenso kuunika umoyo wa pano pa Chiponde boma la Mangochi opanda kukamva zimene anjinga zakabaza angafotokoze. Pofuna kuteteza iwo amene amagwiritsa ntchito njinga zakabaza pa machitidwe awo, iwo eni anakhazikitsa malamulo akalembera wa njinga zonse zimene zimagwira ntchito pano. Kunoko business ya chinyamata ikutandiza chifukwa chonena kuti ngati palibe chitetezo ndiye kuti pali chiopsezo chambiri. Ndiye kuti pachina chilichonse chena kukalapo chitetezo kuti anyamata aziyenda bwino. Chipinjo chathu chimene kapena madandaulo athu amene tili nawo ndi kumbali ya nsewu umene anyamata awo amadusa. Nsewu athu ndiwo unongeka kwambiri. From itadusa ujeni kuonongeka kwa nsewu kukoloka kwa madzi ndikumene kunapangisa kuti nsewu unongeke. Kuchokera pamenepo mpaka lero nsewu sunakozedwe. Chimene chili chipinjo kwambiri kwa anthu amene akudusa pa nsewu umene. Wapampando wa nsika onse wa Chiponde Asokse Mustafa akuti amaonetsetsa kuti bata ndi mtendere zikupezeka. Msika huu umatithandiza anthu ambiri ifeyo akudera kuno kamba kuti kunoko ndikumalira kuboda. Kunoko timapanga mabizinesi osiyana-siyana, timagundana ndi anthu azizatu aziko la Mozambiki. Kunoko anthu ambiri zikuapindulira mabizinesi osiyana-siyana monga ngati ulimi, nkhuku ndi mabizinesi ena ndi ena akabaza komanso tili nawo amene amagwira ntchito
mu mabungwe osiyanasiyanaso ya nde kunoko tikatengera kuti mmene anthu amakhalira kunoko anthu ife timakhala bwino kumbali ya business chifukwa ifeyo kunoko chimene chimativuta ndichoti mipamba tilibe yokwanira komano mabizinesi nde alipo osiyanasiyana oti kupangamo titakumapindula kwa ife tokha amalawi komano chimene chimativuta ndi mipamba apapa anthu ambiri timadalira anthu akunja aku Mozambique uku akatipasa kapamba kenakake kuti tizingoagulira katundu wakuno tizapitisira zimatheka bwinobwino kamba kuti ifeyo kumbali yathu situkulimba koma ifeyo ndi anthu olimbikira nde apapa mmene tikuziwira kuti mmene alowera ankulukuta moyo tinganene kuti business sopano apapa yayamba kuseguka ngakhale malimi ambiri sanayambe kukolola koma zikuonesa kuti apapa munthu wankulu wapondapo tubana nkhani ya chitetezo polingana kuti kunoko ndikumalire kuboda nthawi zina kuti zigawenga anthu akuba amabisala amadera ngati wano tatifuna kuzole nkhani imene imakhala bwanji kunoko akuba of course amabisalamu kamba kuti apolisi amene anatipasa munthawi ya mbuyoyu sitikuziwa kuti sopano atipanga bwanji kunoko apolisi tinali ngati kuti tili ndi wochepa komanso kayendedwe ka apolisi akukhala wovutikirapo chifukwa kuyenda pena kumagwirisira ntchito njinga zawo kuti akagwire ntchito mmalire pomwe mmene tikuziwira kwinako kuti amapasa njinga nkumathamangira kuti akamva kwina kwake kuti ukuku kuli anthu osokoneza kolo kaya odabwisa azayendera iwowo mwachangu kuti azikathana nawo kwatenga kubweresa nawo pa station. malo ofunikira kwambiri omwenso ali ndi ntchito za pachipata cha dziko lino ndi Mozambique ndotchedwa Chiponde Immigration Office. Pamalowa omwe ndi ofesi pali maofesi enanso aboma omwe amagwira molumikizana ngati azachitetezo azaumoyo komanso ena. Pa tsikuli tinachitika mwayi okumana ndi banja lina limene limadzadinditsa kuti lanyamuka mdziko muno kubwerera kwawo ku Mozambique atapeza ndi kugula zinthu zimene iwo amafuna. Pokambapo zamene amalandiridwira mdziko muno iwo anati Malawi ndi dziko la bata ndi mtendere. Para bem dizer que Malawi e Moçambique somos filhos do único pai e viver em comunidade, em comunhão e união, isso também vai ajudar porque as fronteiras sempre as pessoas ultrapassam, vão para Malawi, vão para Moçambique, então significa viver em união, nós como moçambicanos, como malauianos, porque também falamos a mesma língua, falamos Nyanja, que é a nossa língua que sempre nos une, nós Malawi com Moçambique, principalmente a Niassa, província do Niassa e Malawi em geral. Nakuvaka purabasa akuti chani bambo wa mchichewa adosa mwambiri kuti chani mwachidoni amayankhula kuti ayi palibe momwe chatankhulira kale kuti palibe kutayana kwenekwene ndi dziko la Mozambique ndi kuno kunyasa kwathu kuno ku Malawi kuno ndi anthu ake amene amakhala ogwirizana kwambiri zochitika. Mkulu ofalitsa nkhani pa chipata cha Chiponde pansi pa nthamba ya Immigration and Citizenship Akanyezi akuti tauni ya Chiponde ikukula tsiku ndi tsiku ndipo ntchito za malonda zikuchitika zambiri zomwe zimachititsa kuti anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno akhalenso ambiri. Okay, ngati immigration chitatu tiwapanga screen anthu kuti akulowa kapena kutuluka timaonetsetsa kuti anthu alibe criminal record, ali ndi zoyenera zonse zofunika kuti akubwera adi ku Malawi kuno kuti tisunge Malawi kukhala safe ya kwambiri timayang'ana zinthu ngati zimenezozo sitimangolola aliyense kuti bola wabwera basi wafika pa account apa ndoti athandizidwa nkupita ayi. Nthawi zambiri timampanga interview munthu kumva kuti ku Malawi kuna kuzatani ali ndi zoyenereza
ali pa wanted list kapena chanchani ndoti zonsezo timacheka kakhala kuti ali bwinobwino timamulowa kuti alowe ngati kuoneka kuti ali ndi zovuta zina timabweza. Munthu ngati ali pa wanted list kapena ali ndi zokhumba ali ndi zomphinja anga malole kuti adzilowa panopo kumadziwa kuti ine akandiyang'anira chifukwa chani anthu amalolabe kuti ndidutsepe boda paja formally kumaitale ndi milandu yosiyanasiyana imene athu wagwira osangodutsa midzimu kupafika kumalo malayi kuno zimayenda kuti mwaomo chimakhala chiti chani ya anthu ena amaona ngati kuti mwina sangadziwidwe kuti mwina ali zovuta mwina ena makhala anasintha passport mwina odi passport idapita kuma system athu imatha kupanga flag yaudi zinthu ngati zimenezozo ya because timacheka kaya ma fingerprints chani ndoti zonsezo jeni nkhope so chimodzi ndi system imapanga capture iti compare zinthu kuti kuti munthu uyu ndemwe uja wangosintha passport olo ya kwambiri zimakhala ngati zimenezozo. Ndimene tayendera kuno kumangochi pano pa Chiponde ndi malo opatsa chidwi kwambiri ndi malo amene pamachitika ma business osiyanasiyana anthu amakumana pano ochokera mitundu yosiyanasiyana komanso ochokeranso zigawo zosiyanasiyana ndi malo amodzi amene ngopatsa chidwi kwambiri kufikako komanso ndi malo amodzi amene taona ife amayi taona ife abambo taona ife anthu aluso a business akutumikirana wina ndi mnzake. Muno Malawi muli malo abwino kwambiri opatsa chidwi amene ife Malawi tifikeko komanso tiwalimbikitse kuti athandize kukweza chitukuko cha dziko lino pita patsogolo. Zilanga ndi Emmanuel Twala chokera muno ku Chiponde boma la Mangochi. Tithokoze kuti pamenepo kudzimvetsera komanso kutsatira program imene yapadera ya kuno ku MBC. Zikolanga Malawi zina lako nilokoma kwambiri ndikagona ndimakulota iwe ndikadzuka ndimati zikomo iwe Malawi Malawi ndimakukonda ndi mtima wonse Malawi Malawi ndikapita paulendo kukaona zozizwitsa za malonda ndipo kalira sindidza iwala ine za malonda ndipo kalira kukonda ndi mtima wonse Malawi Malawi amakukonda ndi mtima wonse Njikolanga Malawi jina lako ndilokoma ndikagona ndimakulota iwe ndikadzuka ndimati zikomo iwe Malawi ndimakukonda ndi mtima wonse